Uy, Dios mío, uy. Hago mover, pero no se puede. Yujú. Sigue corriendo. Someday we'll all be free. Someday we'll live as one family in a sweet harmony. Someday we'll all be free. Someday. ¿Sí puede o no? Sí, sí, sí. Uno, dos,